ukareba gusa. Oya ntabwo uri muzi. Nabinywe nabigire vuba. Egera hano. Uyu muntu uramuzi? Shaka kugirira nabi. Uyu ni ubuzima bwanjye. Adari nanjye sinaba mpari nawe ntiwabuhari. Kuko nta kintu nashizemo. Kandi nabinywe burigenda gukemanga wowe. Ntabwo njya nkwizera. Gaho mu bimuha bimwe niba zikari kubabeshya. Niko mukobwa. Mbabajwe n'ubuzima bwawe bugiye guhagarara kuko ndakwirukanye. Umumengiye mu ikarange. Guhera uyu munsi ntuzongera kwitwa umukozi wanjye. Narambaye narengejeje. Ariko mbere yuko umwirukana banza umuhereza ibi bintu bimwe. Mbere yuko bamwirukana bamuhereza ibi bintu bimwe. Banza bimwe kwanza abo bari kubama. Niba uzi ko ndi kumubeshyira nabanza mu ibi bintu. Aragahabwa induru gusa. Jado. Icara. Icara. Urashaka kunduraho. Amushenze. Mwacyoho hasi. Oya binywe. Binywe turebe. Nuzana imigozi. Turamuboka. Nabi. Niba utinyuka kugirira nawe uyu nguyu ngiye wandebera izuba. Basi nacyo nashizemo. Ninde wagutumye? Uri gutinya kubinywa niba uzi ko washizemo. Kuki utari kubinywa? Arabinywa mu mwihorere. Mu bindekere ibintu ndabimenyereye. Urabinywa ngwino. Munshakira imigozi. Rutikanga. Yes boss. Iki kibazo turagikemura. Katagikemura. Hasoni. Wamuhira imbiri. Shaka kunyangiriza wowe. Harabona. Ariko boss, ubundi abakobwa ntabwo mu batoragura hego. Cyane ndagashaka kukubwira yuko hano umuhango washize n'ibintu bitari byiza. Wari ugiye kwica umuntu w'inzira kandi. Iya ruturumbutse yo. Oya ndina nturumbuka biki. Iyo ndi hano ntawe ugomba kuguha ijambo. Ugomba kuvuga uko nkubajije. Uranyuma? Maskini. Rutikanga bangukana iyo migozi. Uremera ko wewe kutamba bari. Bire kugira ngo bakobari. Uremera ko washize ibi. Uremera ko nakubonye. Ibuye ryagaragaye ntirurakisha isuku. Uranyuma? Guhera uyu munsi uri umupfu. Kamanza mu ishuri. Ako ikibazo cyawe n'amafaranga utari kubona ubuzima bwawe. Wewe nk'uko iyo wakanye ugiye ukabona urumva nasura ufite kweli. Guhera uyu munsi ndakwirukanye intoki mu kwezi wanjye. Boss ubwo bihuriyemo nta kukwishyura. Kabure nazisanye. Nta n'impamvu yo kumutaho umwanya. Irukanisha no rigende. So kuva nta ufashe tumasura. Asoni. Wanje. Musohoresha no rigende. Rute wasohoka mu mvumbi. Asoni. Genda gireyo. Motions. Ihute. Izi nyabaganga size. Achi. Genda ubusa. Dash the one ikibanza kirimo. Nawe ndi uburozi. Hagati aho Rutikanga. Yes boss. Ubundi ibyawe na Korodina byagenze bite? Ibyanyu na Korodina nta kintu. Kuranje nari nigere hano maze kuvugana kuri telefone. Wambagara nazari icyayi. Ntabwo nsiwe icyayi nyine yaje kuvamo nyuma. Hanyuma aje kubivumbura ute? Ndikubona mbona umukobwa araje ndetse icyayi kandi umukobwa ntabwo mukobwa. Uyu kandi umukobwa mwiza. Izina ryawe risa n'ukuze.
bakoze akazi keza hagati aho. Rutikanga urabona ibyo mba nkubwiye? Jya wirinda umuntu nubwo yaba ari nyoko. Ubu koko imishinga yacu izapfe nta naho iragera. Ni ukwicungira umutekano. Nari mfuye neza akarita. Uba mukuru. Ufite ibyangombwa? Uze kubizana ubihere Rutikanga. Niba hari n'akazi wagira gukihorera ndaguha kandi nzajya nkwishyura neza. Turavugana? Uri tayari gutangira? Okay. Rutikanga. Uyu mukobwa umumenye. Cyane ko atari ubuzima bwanjye. Ugomba kumenya kuri byo kuba wamumenye. Ko atari ubuzima bwanjye, yumva ari byo ugomba kumenya cyane wowe ntabwo. Ariko nanone uzagende gake. Usura mu mbuzo w'uburenganzira. Ujye umenya aho ugarukira. Ndakwishimiye. Kandi wakoze cyane. Byari ngombwa kuko wagenda bongera utambutse n'umubwira umubwira umukobwa ari kubivugaho numva ngize umutwe wo kumenya ese bigiye gukorerwa hanyuma bibazanya n'itanga wangu wamunyuze ubu ariko utanga numvaga ari kuzagira amatsiko yo kuba yatereka ndebe ibintu ese koko amagambo cyangwa se yo kumenya uko bimeze. abantu beza muracyabona. Ndagushimiye n'umutima wanjye. Ubu sinabona ikintu nakwigira. Ntacyo mfite cyo kuguhemba. Sinzi Imana y'umuntu. Iyi ni bosi. Hano niwe nanjye ndikorera. Rutikanga. Yego bosi. Uyu muntu nagende yitegure ejo tuzatangira byose. Ari tumushimira. Wakoze neza rwose. Bose riko merekeza usigara mu. Sibyo. Ubwo ndahita ngaruka nta bundi buti. Ngiye kumusezera kandi ndahita ngaruka. Ntabwo dutinda bose. Garukira hafi aho uze mubwire. Wakoze. Yego. Navukira umuruho genda wukurana mwa Imana niyizize twabaye amandazi kandi ari abari kurya inkoko nkinge nibereho nabi rwose ariko bemaze no gukura
nk'umuntu w'umugabo noneho ngiye gufata icyemezo kandi cy'abantu b'abagabo kuzongera kuba ahantu nk'aha ngaha kareka nta kongera kuba mu ntoki anerahe mbaye ndi amandazi yo kumenya ko sinzi ko hejuru nyabona ndatsimba boro sha ntibanze se ari we nyari ku muhanda wambuka